Parece que están tocando la puerta. Hoy vamos a escuchar varios sonidos que hay muy cerca de nosotros. Esta vez vamos a escuchar los sonidos que hay en nuestra casa. Como ahorita, que tocaron la puerta. También se puede tocar la puerta con ritmo. Pero también hay otros sonidos. Pueden haber en la sala, pueden haber en el cuarto, pueden haber en el baño. Por ejemplo, ¿qué sonidos hay en el baño? Wow. ¿Y qué sonidos pueden haber en nuestro jardín? Y hasta en la cocina. Es un sonido muy fuerte. Uy. Vamos a ver si puedes descubrir qué sonido es este. Muy bien. ¿Y este sonido cuál es? Muy bien. Ahora puedes descubrir en tu casa muchos sonidos más. Todo suena diferente. Ve y descubre cuántos sonidos más hay en tu casa.